Слава Богу, браті і сестри, спаси Господи. Божою милістю ми з вами зранку проснулись і будемо дякувати Господові за ніч і просити благословення на предстоящий день. Сьогодні в нас вівторок, з вами чтець Анатолій Почаєв, і ми читаємо утренні молитви. Спаси Господи всіх, хто долучається. Молимося, Господи, благослови. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых Твоих, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети, сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, ленивого и грешного, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси, обычно в нечаянии лежащаго низвергл мя еси. Во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи умысленныя и отверзи моя уста, поучатися словесем Твоим, разумети заповеди Твоя и творити волю Твою, пети Тя во исповедании сердечнем и воспевати всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, во гресех роди мя мати моя. Се бо истинно возлюбил еси безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычным утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы вочеловечшася, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшего, и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниим, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, Иже от Отца исходящего, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, и, припадая, вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, размныйся волею, лежащи мя в лености ускорее восстави, и спаси мя пред стоянием молитвы, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен. Христе Божий, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе: помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия мирския злыя вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякого зла противна, Ты Сам, Владыко всяческих, Творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, во вышних живый и на смиренныя призираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенная человекова яве предведый, Безначальный, Присносущный Свете, о Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам, Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе от скверных к Тебе устен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодреным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящую жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, воньже со славою Судия всех приидет, комужду отдати по делом его, да не падши и обленившеся, но бодрствующе и воздвижени в делании, обрящемся готови в радости божественней чертог славы Его со внидем, идеже празднующих глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческое, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашея и ослабление трудом многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежаща ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мысли очеса и ум наш от тяжкого сна лености восстави. Отверзи наша уста, исполнея Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо пети, иже исповедался Тебе во всех и от всех, Славимому Богу, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати ступати прав ми настави, путем Христовых заповедей бдети к песни укрепи, уныния сон отгоняющи, связана пленницами грехопадения, мольбами Твоими разреши, Бого-Невесто, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Бога рождшая, умышленными страстьми оживи, яже свет дни вечерний рождшая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мне сотвори, Врача рождшая, уврачуй души моей многолетныя страсти, волнующуся житейскою бурею ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго и червя же злаго и тартара, да мя не явиши бесом радования, иже многим грехом повинника, нова сотвори ми обетшавшу нечувственными пренепорочное согрешение, страна муки всякия покажи ми, и всех, Владыко, моли, небесное ми улучити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи. Стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими, Богу благоутробному принеси. Превысшая ангелы мирсками, превыше слития сотвори, светоносное сияние небесное духовною благодатью мне направи, руце воздею из книг похвалению, оскверненные скверною вся непорочная, душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостивый и всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве сшел и воплотился еси, яко да спасеши всех. И паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо от дел спасеши мя неси, благодати дарно толпаче, ей многих щедротах неизреченныя милости. Верою бо ми рекл еси о Христе: мой жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянныя, сей верою спаси мя, яко Бог мой и Святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не взыщеши дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да блюдет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится в слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу — спаси мя, или не хощу — Христе Спасе мой, при дворе скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда Ти самый грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего телесе. Укрепи бедствующую и худую мою руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души и тела, вся мне прости, еликими Тя оскорбих во все дни живота моего, и аще что согреших в прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойно покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от мене смиреннаго и окаяннаго раба Твоего уныние, забвение, неразумение, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и от помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, от всех действ злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовнаго, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Воинов на поле брани и всех просивших о них помолитися, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей, воинов на поле брани убиенных. И всех ныне нами тут усопших поминаемых, и всех православных христиан, и прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчей и от словесе мятежна. Плещма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием объет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящей во дни, от вещи, во тьме приходящей, от стрясща беса полуденнаго. Падет от страны твоя тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет тебе зло, и рана не приближится к телеси твоему. Яко ангелам Своим заповест тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним и скорби изму его, и прославлю его. Долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честнаго и животворящаго Креста, Крестителя Господня Иоанна, Архистратига Божия Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, святаго равноапостольнаго великого князя Владимира, великия княгини Ольги, святаго великомученика победоносца Георгия, святаго великомученика и целителя Пантелеймона, святой великомученицы Варвары, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония и Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, апостола Тимофея, преподобномученика Анастасия Персиянина, мучеников Мануила, Георгия, Петра, Леонтия, епископов Сиония, Гавриила, Иоанна, Леонта, Парода, пресвитеров и иных 377, преподобномученика Анастасия Диакона Печерского в ближних пещерах, преподобного Макария Белевского чудотворца, священномучеников Иоанна и Евфимия, пресвитеров, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси, Господи, братія и сестры, за молитву. Божою милостю ми з вами помолилися, почитали утренні молитви, подякували Богові за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Поможи Боже всім, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя на предстоящий день. Сьогодні в нас вівторок, поста немає. Спаси, Господи, всіх, поможи Боже. З вами був чтець Анатолій Почаєв. Всім ангела-хранителя.